Tatacoa, serpiente relámpago, enteco quejido de conquistador, la tristura no es llanto oceánico, sus dibujos, arcilla y color. Es desierto inhumano, apagado, es bosque infante, seco y tropical, con la vejez del universo impresa en su frente fosilizada de lo aural. El escultor, maestro del tiempo, grabó a cincel en el ocre y el gris los gritos de ave y megatherium o guaraguao se escuchan aquí. De estoraques y cárcava huella amarró en las noches de luna a cada estrella que no era evasiva. La fundió con el águila, el puma. En tela mezcló el azul cristalino al ojo oscuro del ciego pintor. Dio claridad al paisaje infinito, agreste pupila de Dios irisó. Ictodontes, megaterios, estirtonias, refresca la memoria de un jardín perdido con tortugas y armadillos en amanecer oscuro en el confín. El arepo, el cardón, la pitaya roja, se reúnen en familia hacia las tres, pinchan el sol y aúllan a su sombra o corrigen el tiempo del cien pies.
será la voz del tiempo la tambora que refugia el hirviente corazón y reverbera en el centro de la hora. Los sanjuaneros, su nativo son. El huilense fabrica esta copla a la sombra o al rayo del sol, rajaleña o boga por leguas, y su llanto solo es la canción.